12 amaqela ezopolitiko aza kumelwa kwibhunga lomasipala ombaxa iNelson Mandela Bay. Iqela leDA liphulukene nezihlalo ezilithoba ngelixa iANC yona ilahlekelwe izihlalo ezimbini. La maqela atyhola ikomishoni yonyulo ngamagingxigingxi abekhona. Ngaphandle kwamathandabuzo lomasipala uza kuphinde ulawulwe yintlanganisela yamaqela awahlukeneyo. I do think, when the bigger parties start their negotiations, there are two factors that are going to be key. One is how you engage with the smaller parties and taking them a lot more seriously than I believe was previously done, and having local buy-in from local political actors when you hash out those national agreements. Amabini la maqela iDA neANC adinga izihlalo ezili-13 ukuze aqhuzule imikhala kulo masipala ombaxa. Whoever we might form a coalition with, if we want to form a coalition, should be people who share the same values with us. When it ventures into that particular space, it will do so in a principled manner with parties that are committed to service delivery. Iqela le-EFF lifumene izihlalo ezisibhozo kwibhunga yaye liza kudlala indima enkulu xa kusakhiwa ulawulo lobambiswano. We are open to speak to anyone as long as people obviously don't compromise on what we stand for. Iqela iNorthern Alliance lifumene izihlalo ezintathu kwibhunga yaye ngoku lelona qela lesine elikhulu kwesi sixeko. Amaqela iGood Party, iUDM neAIC afumene isihlalo iqela ngalinye.